Tuni kho a hi Sia Lalboi, Chichingpa toh Sia Letsei. Mi jousen het u hin na. Ama hi, injol nan sei di chu. Amani hi tuni hung kholai leng hon in. Amani hi kikop jing pe hon hin politics lam hi lang pi hon ne. Mabana hi ipi lungtup anei hon ham na. Chichingpan hin dong in tin. Amabana plan ho hi. Ken ka doh di tam, nang hin sei le sin na. Dong le, oi pu Letsei chu. Kei hi Sia USB in introduce bol ding in. Kei hi le Seineo, oi pu Seineo ka ti na. Golpa Seineo advisor ka hi. Hia chu aman a thil gon u sia kin advice ka bol ding na. Isi chu hin tin tua hi. Ale Seineo tua hi, politics thu lu di na sia. Politics a hi Karbi Anglong langa pe a kan thei thana ka tet sanga hi. Manipur a outer ai khat ni dong bol te na tan. Ti bol. Pathen pasal le bol ni na bol. Kinepna na nei am kai ding. Kinep tho ve. Kin analyze ka bol dan na hi na, min ha tin. Facebook online na. Koima ma na sei lou. Koima ma sei lou. Yes, Thoubal lang na hi ti. Na, Thoubal hop so. Hop tara. Thoubal. Asu dia asu. Asang Kasar kipan ti su. Asang Kasar hi, mi ho na vet nom hi. Bei ho, thu ho su la. Asang Kasar na sei le na, na gang hi. Politics langa chu kholou pi chu. Politics langa kholou pi chu. Nam thu hilou, ja tai politics hi bou chu. Atung tung kila ngai chu. No pain, no gain. Chule, asang chu champion khet pen. Apa ko le, Meitei vote alang di ko, a control jo e chu Meitei. Ta ta no, na sa ta. Ale ipi da man tel hong. Ha? A tel hong ipi da. Mas langa chu, an tel a chu. Kai lo lo. Vote bank khat chu. Vote bank khat chu. Ai, le chu kho tu accept bol tau ti le. Abana chu ipi pi kinepna ni. Abana hi, ipi pi kinep, election ma lai le. Hello, hung hung va ti chu. Het lou ga. Ke man ji lou chu, hung lhun te le ka ti chu. Ai chu le, pa, kigun na mun hon na. Ai le, Karbi Anglong lang hai bol da tau ti. Na. Karbi Anglong lang a chu le chu ti ho hi, a Kuki ti ho hi, minority hi jiu a chu. Because if you want political appointment, you must be a candidate ni mai. Ai le, Karbi Anglong a hi political figure len ta haram chu, he chun sin tho ko. BJP a len a len chu. Facebook a nu mo. Hiche pa khun PM gei a client nei chu ma. Himanta Biswa Sarma a lo lo. Hiche chan gei a mi bol thei pa khun. A tet go na ka khopi chu, ipi dan a tet lam ka ti na. Boi upai ka nei poi. Upai um poi eimi ho ding. Chia ka tet. Eimi ho ding a vang chu political appointment ho kithum ka ti na chu upai um lou chu. Hia chu, you must be a candidate ti ngai chu la. Otherwise, there is no chance for political appointment. Aphat phat post dem la na. Ta chu, he chu jong chu, an tet a chu ta chu mo, a BJP a ko, de ta khat, an tu de chu. As MP candidate chu, an hilou le chu, there's no chance. Hei ngang lang jong hi, na khat vea chu boi masanga chu na ga tet, Biren na ga tet, na hung popular chi chu, na kibe chu popular na. Popularity hung kibe chu. Be chu le chu. Thusim khat be chu. AB chi jong. An loi si. Keini kang chat na khat a bia chu, Thangtom bia chu. Oh, na record na break chu. Na, koima na tet lou chu. Na, tribal mi koima na tet lou, ama na tet chu, chong chu record mo na. Ala, Ukhrul lang ka tet kit na, ong chu ipi kinepna nei ham Ukhrul lang. Ukhrul lang chu. Phungza ram na tet nei Ukhrul lam kam jong ham. 44 Ukhrul. Ukhrul chat ko. Ukhrul chu. Eimi um lou a. Um he. Le Zeliangrong li ta ho um chu. Um chu. Ka sei banga chu, pa hola Tadubi a, Dagon boycott abol koma Tadubi a MLA kai chu na. Boycott abol kha dem ta, a kiche thu bo chu. Eiho ding a vang chu, chance um lou pi chu. Ai le. Ka bol le, an bol, boycott an bol kha ta. Ukhrul a eimi bol ijat ham total a. Ukhrul Asia. Eimi bol hi. Chassad sim lou a. Chassad sim, Chassad a bol Kamjong district. Kamjong. 6000 something. Tam. We have one MDC. One MDC tua. Tua hi bo. Pita bo, Khongsai ho beta. Ai chu MDC tua defunct chu jong lo. Defunct. Chu na. Ma chu we have two MDC di ka deu chu la. Ai la nang hin, eimi la ai na tet gol lou hi ipi ding ai tua mun dang na na ka tet di ham. Hoilai. Nang hin. A ka la Karbi Anglong na tet na, ka la Ukhrul na tet na, Heingang na tet na, eimi constituency tet lou hi la kai tua, ipi ding ai tua. Ei tet thei chu, thil ta sei ding ha chu mi, ABT last over la phung phung a hung che. Kei cycle a mi ka pui a phong ta. Karbi Anglong lang na te thu sin sei neo khat na. Karbi Anglong lang sei le chu, i sei bang a chu. ABT bai du ti ahi jeh a ko. Political appointment in mu kha diu ho. Tia, a kibol hi chu. Ta u Lenchoi jong MP te chai chai a, tua a BJP a post ta pe o la. Oi, ko ya chun. Bang chu an tel lou le chu post ta pe lou diu chu la. You must be a candidate di ngai. Tu tuang khat portfolio khat na nei so na no. A nei so, nei so. A nei so. Nanga pa la. Kei jong chu, khat la. Kei jong chu, MLA PO kana bol a chu, cha kei lou vang a chu, All Manipur Tribal Union a Vice President. Oh, All Manipur Tribal Union a Vice President na. Vice President. Oh, okay. Na chule, Manipur Tribal, Manipur Farmers Committee a advisor ai koi na. Facebook post ka bol chu la. Manipur Farmers Committee a. Committee a na. Advisor. Facebook post ka bol chu la. Post ka bol. Ama tu tu ai current hi Vice President hi All Manipur Tribal Union a Vice President. Chule kha chu le chu, All Manipur Tribal Farmers Committee a advisor. All Manipur Tribal a khu ipi, one president to ai. Ta khu le khu ta ko. I mean, Tua hi mo. Tua hi le chu khat pita bo. Khat president khat pa khat thia. Tua hi Chuibei. Chuibei Tangkhul. Tangkhul ho na? Chuibei, Chuibei. Actually, Assam Cachar organization a ko, Chingtam Hills and Valley a ko, jong ko Vice President. Assam Cachar President ya, kei Vice President ko. Chingtam Hills and Valley a na? Chingtam Hills and Valley na. Okay, okay. Mun thum ta executive na pu he ona to. Assam Cachar na tu, Chingtam na pon de ti a so, appointment ho so Facebook a post kan bol na. Tai politics thu sei u ja nam thu lou ja chu na politics a chu strange bedfellows kini chi ya na. Ei hong kiching di lou pi la BJP to kikop ve lou na. Ama, Meitei to gal thu sei le bou, Meitei ho to kikop le chi lou hang thei ja na. Politics a chu kho lou pi a. Politics thu ta na. Nam thu hong sei dau. Nam thu sei dau te tu lai. Ama personal life sei kan do. Achaina ta chu. Tua hi oi pu Seineo hi gollhang nalai hi na. Hia khu Facebook a khu min a comment teng le tam lou khun khangnou haosa pu ti. Hia chu haosa ta ama hi chu ma New Longlen a in building nei na. Gal ja an da tha thu lou na. Tua ama hi i kha kin ka sei chu ama hi Facebook a comment ka bol teng le most eligible bachelor ka ti na. Nungah hoi lang vet ham ka ti chu na Seineo tua hi. Ama hi jinei pha chu val ahi ta chu na, sia, na. Jinei ngai ti hi, khat keini hin, kei le sia hin na, USB hin na. Nang jinei lou hi ka po na chu. Tua hi jinei dam pang hi family hi, iti lam sem bol ham ti hi, nan sei ti da. Thalang le bol, ba ti ta sei. Thalang le vet din na. Ngai to di. Koi hi na me koi lang na vet. Ei mi lo. Ei mi, ei mi na. Itobang mi na ni. Lekha thiam na diam, service bol na diam. A lekha chu khamsa ma a graduate ho ahile. Ei, hoitah in sin thei, ei luset thei chu hi. Service ho private in pi lou na. Service ho chu i bol lou chun. Hello, najin, numei nu, numei nu. Acha wala pha tho. I bu ta ham le, ei class graduate ho cha ya, ei hoitah ei luset tu set, beba, chate le seba, seba a bol bol. Chate le khe. Tua hi, oi pu Letsei hi, New Longlen a cheng thei talou chu na. Hoilai a hi, na bul sa a tua hi. Lajangphai. Lajangphai a na. Na chen na nu in nei nu ga sei tu mo, nu wang su ta advertise a bon. Ka u khu le ko. Ama keiho, ka kila ta bang ta ko chu, ama. Ama khu. Oh. Na u nu chu bina to ham sei. Ama le tua hi, amasa chu, Churachandpur District pumpi a, Child Welfare Committee a chairperson tu a. Amin nong sei. Florence Lamkhai Haokip. Tua hi le ko DRDA a ko, Churachandpur District pumpi a dinga Ombudsman tu. As, Ombudsman. Tua chu New Longlen chi thei jong chun Lajangphai na khui ta chu na tua hi. Lajangphai khu. Lamka mi na kisu ta chu Churachandpur mi na. Aphai. Welcome to Lamka na. Acha, acha, Lamka mi pa na Doctor Chinkhola jong Lamka City of ahi. Tua hi anop le Saikot a hung te thei, anop le Henglep a hung te thei na. Ama na sei chu la. Ei mi la ka te po po la ka te no poi phung lang an chi ti chu. Oh. Te lo de ma. Ei chu aman sei tabang a chu, jat dang lah a chu, amasa MP hung kibol a, boycott abol uva eimi kai tabang tio khu na vet le le, dan chu na chance. Khatvei chu kichang doh na lou diu na. Tua chu na sia. Vangphat tia ginchat sapi ko le ti khat na ti. Iam tia ginchat phan MP hung khat MLA hung kai le eini benefit masa pen ni chu. Ena. Beneficiary ei ni chu. En chu pen mo chu. Ba ka su ni. Kipa me na, kichibai ho na. Kipa me na. Kipa me, kipa me. Um lou.